Syalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan tetap si nemani ras si masu-masu kegeluhenta i japa pe kita kerina ringan. I bas paksa enda ibagiken kami ka kerna bahan PJJ-nta tanggal 3 seh tanggal 9 Agustus tahun 2025, alu tema iperidiken gelah ersada ras Kristus Jesus. Bahanta ibuat i bas Roma 6 ayat 3 seh 6. Roma 6 ayat 3 seh 6, bagenda kata Dibata. Sebab tentu enggo ietehndu maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina peridin e mpersadaken kita ras kematenNa. I bas kita iperidiken e enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Sebab adi kita enggo ersada ras Ia i bas kematen si bali ras kematenNa, bage me pe kita tentu ersada ras Ia i bas kekeken si bali ras kekekenNa. Janah sieteh pe maka akunta si male e enggo ikut mate i kayu persilang, gelah alu bage gegeh akunta si dem alu dosa e iruntuhken dingen lanai kita jadi budak dosa. Jadi topik tah pe materi kerna peridin, baptisen, enda labo situhuna hal si mbaru man banta, bahken tradisi kalak Yahudi pe i bas Perjanjian Lama enggo banci sijumpai lit ritual-ritual baptisenna. Adina ritual baptisen i bas kalak Jahudi i bas Perjanjian Lama igelari mikvah. Mikvah. Misalna i bas Kitab Imamat 16, Keluaren 30, e banci kang sijumpai je ritual baptisen. Tapi umumna adina bas Perjanjian Lama, baptisen e ipakai sebagai penyucian diri, pentahiran. Biasana adina sekalak diberu melahirken ia lit masa-masa najisna, bage. E maka kenca kari lewat masa najisna e, e maka itahirken ia alu baptisen banci, bage. Ntah pe datang bulan, atau kalak si pinakit kusta, gadamen. Enggo kari ia malem, tandana ia enggo bersih, e maka iperidiken ia. Jadi, baptisen i bas Perjanjian Lama ia lebih kepada pentahiran, penyucian diri, tapi lebih banyak dimaknai pada fisik. Bage. Tapi adina kita mengimanisa, memaknaisa situhuna, maka pentahiren enda labo terjeng fisik saja. Tapi tandana kita menguduskan diri ketika datang kepada Tuhan, labo terjeng fisik saja. Biasana pe imam-imam adina ersembah ia ku Dibata, muat bagin ia i bas pelayanen, ntah pe kalak Jahudi si ersembah man Dibata, ia wajib ka nge ridi, membersihken diri, gelahna tahir, gelahna badia ia, sebab jumpa ras Dibata si badia. Maka adina lit baptisen, lit pembersihen alu lau, enda lambang pengudusan, lambang penyucian, lambang pentahiren i bas Perjanjian Lama, sebab Dibata si jumpai kita e, Dibata si kudus, e maka kita pe harus reh dalam keadaan kudus, dalam keadaan bersih. Tapi kadang-kadang dimaknai terlalu condong kepada hal-hal fisik saja akhirna. Padahal situhuna tuntutan Dibata labo hanya membersihkan diri sebatas fisik, tapi uga kita menjaga diri kita pe tetap kudus i lebe-lebe Dibata. E maka berlanjut ku baptisen Yohanes. Johanes pe tetap make ritual baptisen. Tapi adina Johanes imaknaina pembaptisen e, e maka panggilan pertobatan. E maka di Johanes ia berseru, "Bertobatlah, sebab kerajaan Allah sudah dekat." Sebab memang konteksna pada saat e me ngalo-ngalo kerehen Mesias i bas ia ngelakoken karyana i bas doni enda. Oke, jadi e makana baptisen Yohanes enda seruan atau panggilan pertobatan. Adina i bas Perjanjian Lama dia akhirnya lebih dimaknai ke fisik, tapi Johanes lebih menekanken perlu pertobatan hati, pikiran, ya, pusuh si mbagesna. Perlu lit je pertobaten. E maka adina sikaitken duana masa enda, bas Perjanjian Lama bage pe i bas masa-masa Johanes, situhuna maknana je-je saja nge. Pertobaten ini menuntut kekudusan hidup bage situhuna. E maka bas baptisen e lit makna pengudusan, lit ka makna pertobaten. Ertina labo banci jera tapi la robah nakin kalak Karo. Jera aku, salah aku, ninta bage. Tapi la kita lalap robah. Labo kali ertina, maka jangan juga terlalu gampang mengucapkan kata maaf, kata salah aku bage, tapi la kita robah-robah bage. Harus juga ada perubahan, lit pertobaten je. Bage ka makna baptisen e situhuna, lit makna pengudusenna, tapi lit ka makna pertobatenna ka i je. Ertina baptisen e labo ritual kosong, labo formalitas saja, tapi yang menuntut pertobatan, menuntut kita sebagai orang Kristen sejati. Jenari kenca baptisen Yohanes, Yesus pe semakin menguatkan peran penting baptisen e man kalak Kristen. I bas Matius 28, ijelasken maka sope lenga Yesus nangkih ku Surga, berekenNa perintah man ajar-ajarNa guna njadiken bangsa doni enda jadi muridNa, e maka baptis ia i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Jadi baptisen e pe perintah Tuhan Yesus gelah silakoken. Oke. Jadi enda labo hanya ritual terjeng Perjanjian Lama ras Yohanes bage, ntah pe beluh-beluhen gereja lang, tapi ini perintah Tuhan Yesus supaya kita lakukan. Engkai maka nalakoken? Erkiteken kita jadi murid Yesus. Erkiteken kita enggo jadi murid Yesus, erkiteken kita tek man Yesus, e maka bereken tandana baptisen e. Sederhanana, baptisen e tandana kita sikerajangen Dibata. E maka kita ibaptis. E maka bas GBKP erti baptisen situhuna ibahan tanda ras meterai kita sebagai anak Dibata. E si simpulken i bas gerejanta, tanda ntah pe meterai kita anak Dibata, sikerajangen Dibata. Adina siperdiateken i bas Matius 28 misalna, si dikenal dengan amanat agung. Amin pe situhuna semua amanat Yesus itu agung ya, tapi lalap sikataken amanat agung mungkin. Jadiken kerina bangsa muridKu, janah baptislah ia i bas gelar Dibata, i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Situhuna lit je gelar Tritunggal menandaken maka baptisan ini adalah tanda kasih karunia Allah. Arah pendahin Dibata si telu sada e erbahanca enggo sialoken kasih karunia Dibata e, enggo sialoken keselamaten e. Pendahin Dibata nge erbahanca maka kita bengket jadi anak Dibata. Oke. Alu kata si deban, keselamaten e tetap nge kasih karunia Tuhan. Tapi iberekenNa tanda ras meterai si banci siidah man banta e me melalui baptisan. Jadi baptisan itu tidak menyelamatkan. Si menyelamatkan tetap kasih karunia, tetap kinitekenta man Kristus Yesus. Tapi baptisan e pe penting ka. Jadi kita tidak bisa menyepelekan baptisan erkiteken itu tanda dan meterai si iperintahken Yesus si pake menunjukkan bahwa kita ini adalah anak Allah, bahwa kita enda sikerajangen Dibata. Jadi la ka banci sisepeleken baptisen enda. Janah adi kin baptisen e tandana kita sikerajangen Dibata, tentu perbahanenta pe bagi anak-anak Dibata. E maka itegasken Paulus pe i bas surat Roma bahan PJJ-nta enda kerna makna baptisen terbagesen. Peridin e ngatakenca maka kita enggo ersada ras Kristus, ersada ras kematenNa, e maka ersada ka kita ras kekekenNa. Paulus menegaskan hidup yang baru bagi kalak si enggo iperidiken. Jadi kalak si enggo ngaloken baptisen e, ingetna min bahwa enda labo hanya sebatas ritual saja, tapi e menegaskan kita enda manusia baru. Kita enda enggo ersada ras Kristus, Enggo kita ersada ras Kristus baik i bas kematenNa bage pe i bas kinikekenNa. Kuburken biak-biak manusia lama, pakelah biak-biak si ngena ate Kristus. Jadi, adina i bas perpulungen Roma enda situhuna lit kap persoalen ntah pe lit perdebaten kerna sunat sebagai jalan keselamaten sekaligus sebagai syarat masuk Kristen. Jadi, amin pe situhuna enggo Kristen, tapi orang Yahudi selalu percaya bahwa sunat e sebagai salah satu jalan menerima keselamaten. Bage pe salah sada jalan gelah banci bengket ku bas perpulungen kalak Kristen e. E maka itegasken Paulus arah surat Roma enda, labo sunat e si utama. Adi untuk keselamaten pe, baik sunat ntah la sunat, enda la lit hubungenna ku bas keselamaten. Adi kin ia kalak Jahudi sunat atena, enda anggap jadi tradisi, biar ka la sunat, tapi adina kin ia kalak la Jahudi, ula ka paksaken sunat, sebab tanda jadi kalak Kristen e me baptisen enggo. Jadi sunat itu sudah digenapi melalui baptisen. Janah baptisen e tandana kita enggo ka iselamatken jadi anak-anak Dibata. Jadi, itegasken Paulus maka baptisen e tandana kita enggo ersada ras Kristus, tandana kita enggo iselamatken, ras tandana kita enggo jadi sikerajangen Dibata, enggo jadi keluarga Allah. E maka e sebagai tanda kita masuk ku bas sada perpulungen e. Jadi ngawan bas perpulungen e. Sebab kita enggo jadi keluarga Dibata. Sekaligus pe bas Roma 6 enda itegasken Paulus maka baptisen e, peridin e, labo ritual gereja saja, bali ras si enggo sibahas kita baik bas Perjanjian Lama bage pe baptisen Yohanes ndai. Jadi baptisan ini bukan sekedar ritual saja ngenca, tapi e nandakenca maka enggo pang kita bali ras Kristus, dalam arti kiniakunta e mate. Kiniakunta e enggo sibeneken, gelahna banci hidup manusia baru kita. Biak-biak barunta si ngena ate Kristus e si enggo ngerajai bas pusuhta. E maka pertobatan sehari-hari terjadi i jenda arah baptisen e. Labo terjeng baptisen ngenca, tapi ritual-ritual gereja si lakoken kita si tep-tep mingguna pe, enda ingetken kita gelah ula sekedar ritual rutinitas saja. Apakah itu PA, apakah itu PJJ, kebaktian Minggu, enda menyentuh ku bas aspek pertumbuhan spiritualitas ras pertobatan sehari-hari. Sebab kita berubah harus sitik-sitik, e maka setiap hari ada pertobatan, oke. Labo mis berubah bagi Superman kita jep gitu, dalam sekejap kita berubah. Tapi kita berubah itu butuh proses. E kap maka baptisan itu cukup sekali, tapi kita tetap iproses, kita tetap mengalami pertobatan setiap hari. Oke. E maka adina enggo sieteh kita kalak si enggo iperidiken barenda, ya kita memaknai hidup kita ini selalu dipelimbarui, diperbaharui, bertobat setiap hari i bas biak-biak si la mehuli nari. E maka adi sisimpulken makna baptisen mulai bas Perjanjian Lama nari, e me tanda kita ikudusken, tanda kita iselamatken Dibata, ras imeteraikenNa kita jadi anakNa, jadi sikerajangenNa. Tandana kita tek ras nggit bertobat mpelimbarui lagu langkahta si tep-tep wari. Enda makna kerna baptisen enda. Jadi, baptisen e maknana situhuna mbages man banta. E kap makana sakramen, lit je misteri Allah bekerja dalam baptisen e. Jadi labo terjeng lau saja ngenca. Tapi arah baptisen e pe erdahin i je karya Dibata bas geluhta, bas si tep-tep warina. Si inget ise kita, Kita kalak si enggo jadi sikerajangen Dibata. E maka, kita pe harus berjuang untuk semakin diperbaharui setiap hari, pertobatan sehari-hari, gelah kita banci reh serupana ras Kristus. Sebab kita enggo ersada nge ras Kristus e, tapi kita tetap berjuang gelahna semakin hari akunta ndai semakin mengecil. Tapi manusia baru ras Kristus e semakin besar. Bujur, Tuhan si masu-masu katana.